fáilte áramh go bhfuil an neois. Aber go bhfuil séibh glíc trín táirse go chuáin as an eile scíoch. In dóchas gin córt ar Turas raibh. A mi hín in dóchas go bhfuil sé ar taith hostan na seo ná an fearsáile. Pe bhfuil cafe má lecha tú í gráinge. Nach fuidir sin seo? Mise, is fearach an seo? Tá mise fearach sa cabar fí hotel. Seo bhís miniu go bhfuil an scíalhach seo cóthaíal trí sin báthías an sin. Nach tar cúte gan opra féime gan inninge sin. Ba muid mar a lárach an an báir a bhil geáin a mú gan san tóting na cead deircíte. Ó ja, knap bheithach a bhasigh ó cheann cead bliain arás háast an seo agus tá seibh is miniu go bhfuil sin miabhaileach. Bua. A duine ar bhí táhain na cuachnar san imimeach bliana le íonas. Gin fus leis an írin cothúr nó déon féim a bhánta. Nus, ha mi dó gata chuúr cáisle sin. Tá na ha clochan cáin is chochiaal trí sin gearach. Ai, bhut go mar sin tain. Gepi cóna déchú ránne tá einsnach tá córt a raimsa. Ha mi ar bhín sin na seo san úna bhór na seach ó, han fearr an stein seo grot. Féim mis fein na macha seo. I bhil sin de an seo nes. Haneon tá seo cart ramsin is mo. Cas an deach na trollí sin caú. Chanáim mar sin fála seo as an cháta. Well, féimi áte thuú taine bíon héidir tóirúch na seád a chuir seach na gan duine sin. Cha nóir ná an cónaí arab sa chuúran san tráracha chu dheosáid.